ta hiam aw? Ei teng lasak pen, den bang i lasak sung pen banga za ka hiam cih leh, zangkualpi dima mi a awng zaizai lasa dana za mawk ka hi ve. Halleluiah. I lasakna, i Topa phatna pen vanglian lua mahmah ahih manin, hih biakinn sung pana i sak la in vanpi thawnto a, Topa tutna vantung in dong tungto ding hi. Halleluiah. Tua phatna a ngah, tua phatna a ngah ding pen i Topa hi a, tua phatna a tang ding pen i Topa hi a, tua letna a tang ding pen i Topa hi. Halleluiah. Khatvei Topa khutbetna piana pahtawi ziahziah lai ding hi hang. Nuam, ken hi dan nuamsa. Hi thei le bang bel bangmah om kei le nuam a sa lai. I la pen khumsa peuhmah. Tua i la tawpna. Hi dan in a mal ngaihsun leng, la hoih mahmah khat. Hih la phuakte in ah Pasian hoihna pen tel mahmah, tel mahmah. Pasian i hong sepsak, a Tapa Jesu pia a hong sepsak, hong zawhsaksa pen tel mahmah le Pasian i hih a bawlnate pen hoihsa lua mahmah ahih manin ah, hih a la phuah pen nel mahmah. A mal i ngaihsut tak ciang i lungsim bang pen, i lungsim bang no suai in ah, a mal pen hoih mahmah. Tunglam ka et toh leh vandumpi ka mu a, mualdawn meilum kaite vanmong bangin ka mu a. A mal bang teng hi pak a le. Ahi hang ka muh nai loh, gen zawh loin tam a ci e. Halleluiah. Thu um mite tua hi i nuntakpih ding. I muh nai loh thupha pen letcih taka a lian. Ei gen zawh phak ahi lo. Ei lungsim tawh i tuat ciang thupha a sang dingte hi lo hang a, ei i ngaihsut zawh loh zah dongin ah Topan thupha pen ei a dingin hong koihsak khin dimdem. Tua pen en a banbana a zekto, a zekto, a zangto dingte i hi hi. Halleluiah. Tua i Topa phattak lo hia le? Khatvei cell group ah Thangpite pen group 2 aina. Thangpite group 4 ia, group 3. Mangngilh pak veng ina. Group 2 ci hi mai. Tua bang gen uh hiam cih leh ka kikup. I Pasian hau mahmah. Van hong tun uh tak ciangin ah vanah a te zilzial sungah hong omsak ding ci-in ah. Hi thei leh leitawi thei hi leh a suaite tawi khat khawng leitawi leng hoih ding hi ven, lei a i zat ding. Leitawi nuam siang ciamui ah kigen maw? Vana i zat ding, i zat ding ka cih ciang sum le pai a gen hi lo kai. I om nading a te zihziah vana a nuam mahmah tua munah eite hong puak ding hi zen. Lei-ah i haksatna le i gentheihna khempeuh phawka nei nawn lo ding. Lei-ah i lungkhamnate khempeuh pen ngaihsuta nei nawn lo ding. Tua hun tak ciangin ah vanah nupa cih zong om lo ding. Mi poi, khebai, mi hoih lo, a tun tom, a tun sang cih zong om lo ding. Mi khempeuh i hoih dan kibang zihziah ding. Etlawm mahmah ding, pak zihziah ding. Bangzah taka nuam ding. Sia Thawn Dan le vantungmi a vom ngeungau ci bang om lo hi ven maw? Ka manga vantungmi ka mu a vom ngeungau khat ci thei ahih cianga a ciamnuihna gen. Vanah i Pa in ah ei a dingin ah Jesu in ah kei vanah ka va pai dinga, i Pa kiangah ka va pai dinga, eite khempeuh i omkhop nadingin ah innpi ka va lam ding hi. Tu dong ciang lam lai ci nang na khoih ding ven. Na khoih lo ding. Jesu in bang zang hiam cih leh tua inn lamna ah i Pa Pasian hauhna zangin vanah innpi a na lamna hi zen mawk hi. Tua takah i tun hun ding dena laphuak panin a na genin, tunglam ka et toh leh vandumpi ka mu a, mualdawn meilum kaite, hehpihna tawh suaksak ve ua. Vanmong bang ka mu a, ahi hang ka mu nai lo, gen zaw lo in tam a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Hih thu ka ngaihsut ciangin ah bangzah in ah Topa nangmah na lian ci-in ah hong phatna la hong at hi. A chorus ah. Tua hi a, Topa kong phat uh hi, na hihna bangin hong phat ning. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in len. Hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Topa phatna, Topa letna la-in ah hong atin, a aw hong phuakin ah hong kisak tak ciangin ah i nuntakna sungah i lei haksatna, i lei nunnate ni khat ni tak ciangin ah a nuam mahmah Pa kiang i tun tak ciang, lei-ah i thuak haksatna, vanah ei a ding, nang a dingin ah Topan thupha lianpi, thaman lianpi in ah hong koihsak ding hi. Halleluiah. Tuni takin ah nupi hun ah hun ka ngah manin ah nuam ing. Topa diktanna mah ka na gen nuam a, i nuntakna sungah Topa diktanna lo gal, lo ngal. Tua bangah i gen khilh ciang siapa bang phawk. I nuntakna sungah i bulphuh ding om vet lo. I bulphuh ding om vet lo. I hoih zawh leh tawmvei sung bek kihoih zo. Tua dikna mah i letkip kei leh eite in i letkip ding bangmah om lo. Tua Jesu sisan mah i letkip kei leh i letkip ding dang leitungah bangmah om lo. Tua Jesu suangpi tung bek mah i kingak kei leh eite i kingak nading bangmah om lo. Lai Siangtho mun khat hong sim masa nuam ing. Tua kong sim Lai Siangtho pen kong khup nading hi zaw hi. Hebru a lian 10, a neu 26 panin ah 29. Hebru a lian 10, a neu 26 panin ah hong sim ning ei. Thuman thutak i theih khit ciangin mawhna i bawl hamtang lai leh i mawhna a kimaisak nadingin biakpiakna dang om nawn lo a, a kihtakhuai thukhenna le Pasian thu a nial mite a kangtum ding meikuangpi bek om lai hi. Moses thukham a zui lote pen mi nih le thum in mawh mah hi ci-in teci a pan khit nak leh kihehpih het loin sihna kithuaksak hi. Tua bang ahih leh Pasian Tapa a simmawh, mawhna a hong maisak, Pasian thuciamna sisan a thudon lo, Pasian hehpihna a hong puak Kha Siangtho a hehsakte thuak ding bangzahtakin lianzaw kan ding ahi hiam? Lauhuai ei maw taw. Hih sungah Pasian hong gennop thuthuk tampi om kha in ah ka na ummawh hi. Na ki-ap inla, kong gen sung pan ahi zong, kong gen loh pan zong, Topa in ah hong telsak na sungah om ding hi. Topa in ah a thukzaw in zong hong telsak lai ding hi ci-in ah ka na um ngiat hi. Tukum i bulphuh dingin ah, i pawlpi thubulphuh in ah deeper work, a thukzaw a kalsuanna, a thukzaw a kalsuanna tawh kisai tawmcik khat a bulpi ci ni in ah tawmkhat hong gento ning in, tua ciangin ah i Lai Siangtho sim tawh hong khupto ding hi. Tua leh den a i gen leitung i nuntakna sungah Khristiante i nuntakna i kidopih den pen mimal hi lo, i veng i paam zong hi lo, i u i naute zong hi peuhmah lo. I kidopih pen dawimangpa hi lo, a dang om peuhmah lo. Na veng na paam tawh na kisiat leh zong, na gal pen na veng na paam hi loin tua na kisiatpih a zangpa dawimangpa hi zaw ahi ve. Tulaitakin ah Kawlgam ah galkapte le mipi galkapte kido ziahziah, kithat ziahziah, khangnote a si tam mahmah. Tua leh galkapte pen a galkap nasemte kua thu tawh gamtang hiam cih leh tungsiah pana thu tawh a gamtang bek uh ahi ve. Amau pen mipi a that nuam hi peuhmah lo. Ahi hang tungsiah pan thu pai ahih manin ah tungsiah thu tawh pen na a sep uh a kul hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah i haksatna khat peuhpeuh le kim le paam ah kitelkhialhna le thu le la tuamtuam a om tak ciang nasem pen dawimangpa hi cih i tel ding pen thupi penpen. Tua i tel kei leh mi tawh kitawng ding, kingai mahmah, kihawh nuam mahmah napi hangin tua dawimangpa i kam khat hong sawl i manna hangin ah i hawh nopna kihawh thei nawn lo, i pau nop kipau thei nawn lo, kimaitai zo nawn lo. Tua tak a pai dang hong mu kha leh amah zong tua tak pai thei zel cih khawng om thei. Tua pen a bulpi pen koi pan hiam cih leh dawimangpa kiang pan hong pai na hi gige. I galpa dawimangpa i hong do dan i tel mahmah ding. Aman pen lam tampi, lam hau lua. I phatna hi kei in amah bel ei sang pil zaw ahi ve. A pil mahmah man mah zong vantung pan a kikhia suk mete. A pil mana a kikhia bel hi loin pil mahmah ahih manin Pasian na leng a dem zo dingah amah a kimuanna om. Bang hang pil? Tua manin ah van panin ah hong kikhia suk a pil mahmah dawite. Tua hi ciangah tua i galpa dawipa, a dawipa ci, ci zenzen mete. Dawimangpa. I galpa dawimangpa. Tua hi leh pil mahmah ci hang inah, ei e leh i cih tak ciang inah, Kha Siangtho i neih ma bel zo lo ding hi ve. Ahi zong inah Jesu sisan inah kei hong sawp siang khin hi ci-a i nuntakna sungah tua um khin, sang khin, Kha Siangtho baptaina, tui sung baptainate, Kha Siangtho baptainate i nuntakna sungah nei khin ta. Kha Siangtho ompihna ngah khin ta. Kha Siangtho kizom khin ta i hih tak ciang inah, tua hi leh tua dawimangpa i hong khemna pen en bangci dal ding, bangci do ding cih pen amah sang a kua hoih zaw pen a nei zawte hi leuleu i ve. Halleluiah. Tuni pen lawp vava a gen nuam lo inah, a zungpi a bangci nial ding, bangci do theih ding cih a lampi pen gen nuam e. Bang hang hiam cih leh keimah mah zong ka ki-et tak ciang inah a beisa hun khempeuh ka nuntakna, ka gamtatna, ka kampauna, ka hihna khempeuh ka nung et kik ciang, hih dawimangpa i hong khemna ka theih loh, ka zawh loh, ka pukkhelhna, ka paukhelhna tam mahmah. Tua ka kiphawk, i kiphawk bel kiphawk thei zel inah, ahi hang kikhel ding haksa hi ve. Tua kiphawk inah, tua banga ka kiphawk tak cianga, aw, hih pen dawimangpa hang hi, dawimangpa in do hi, hih pen tua hang hi, tua ci-a keima i ngaihsutna sungah Topa in hong theihsakna hanga ka nial zawh, ka nil zawh tak ciang, aw, hih pen dikna hang, aw, hih pen Jesu sisan hang cih pen a thaka ken tua sungah kei dingkip zo. Mete. Tua taka dingkip zo. Tua i dingkip zawh nadinga i galpa dawimangpa nasep pen koi dan hiam cih pen i tel mahmah ding pen thupi. I nuntakna bang tawh kibang hiam cih leh, singkung i suan tak ciang inah, a limci mel lote pen a teh hong kau in, a teh tuamtuam hong om in, tua ciang inah a tung khawngah lung hong kai inah, lung in hong ne in, a teh vang in, a gah khawng zong heng inah a tuamtuam om thei. Tawm gah tei napi inah, limci mel lo cih khawng mete, singkung. I Khristian nuntakna pen hih tawh kibang mahmah. Tua leh tua singkung pen a limcit lohna a hang, a teh a kauna a hang bang hiam cih i et tak ciang inah, lei sungah a kimu lo, a tawngah a man pen zung tuamtuam, zung a meng tuamtuam a sungah na nei ahi ve. Ka gen noppi inah tua a kung pana a paisuk, a nuai pana hong paito hi zaw in maw. Aw, paisuk hi kei inah, hong paito hi zaw inah, ka gen nop pen tua a kungpi tawh a kizom a tawnga a zungpi, tua ahi ve a thupi penpen. Gentehna in tua i singkung suan pen a zung a pang le a pang khawnga a zam neinaite zang khat zang nih na sattat hang, tua singkung pen si zo lo ahi ve. Ahi hangin ah tua a zungpi a lutsuk leitawnga, leinelna donga a lutsuk a zungpi pen sattat taktak lecin, a hina le zong hong limci lo ding, a gah zong hong limci lo ding, a tehte zong hong kau, hong kau ding, a sawtna ciang hong si ding. I nuntakna pen bang hiam cih leh, lung i tua banga a nek tak ciangin ah singkung tua dan om thei mah bangin, dawimangpa hong khemna hangin ah khatvei tak ciangin ah, i theih loh kal damdam damdam in ah kipuk, kipuk, kipuk. Tua i pukna pen puk cih tak ciang lei a kipuk pai cih hi nai lo. I theih loh kala i ngaihsutna, i theih loh kala Pasian tawh i kizopna pen kigamla, kigamla. Tua sungah a tuamtuam hong paipai, hong paipai, hong paipai in ah, tua pana a sawtna ciang i thadah. Tua pana biakinn pai ding zong ut nawn lo cih khawng. Sermon hong kipia leh hong kipiak ding kilau. Thungen hong kiseh ding kilau. Sumpi dong ding hong kiseh ding kilau. Biakinn pai leng lawmten bang hong ci tam maw cih khawng kingaihsun. Mi in hong muh leh bang hong cih tam maw cih khawng kingaihsun. Tuate pen bang hiam cih leh i theih loh kala lung in ah i nuntakna, i lei pumpi ahi lo kha tawh i kizopna pen hong neksak, hong neksak ahih manin ah tua in hong thanemsak, hong thanemsak hi. Tua hi leh tua singkung pen a teh a kaute i muh tak ciangin ah hih hoih kei ve aw. Limci kei in ah bangbang ahi zongin ah ek lei pia ni ei ci-in ah, kumpi ek lei hoih nono a bulah sungin, ahih kei leh a teh khawng heuhkhia in ah, a hoih lo teng teptan in ah hi leng hing zo ding hiam ci-in ah i ngaihsut tak ciang hing zo tei napi in a tawnga a zungpi penpen, a tawnga a zungpi penpen lungin na na ne ahih manin tua ek lei i piakpiak hang, tua a kaute i sat tattat hangin ah hoih zo tuan lo hi. I nuntakna zong tua hih pen thupi mahmah, thupi mahmah na na ngaihsunsun leucin. Tua mah bangin ah leitung i nuntakna ah lunggimna tuamtuam, haksatna tuamtuam, sum le pai-ah ngeutauhna, haksatna, lunggimna khat veivei tak ciangin ah, patauhna khat, mete, natna satna khat sum le pai-ah ahi zongin ah i neih tak ciang tua pen hih ci ngaihsut pak leng, singkung danin ngaihsun leng, dena a teh i heuhkhiat ziaute khat tawh kibang le kilawmsa kai ve. Aina, tuni-in ah ka sum zat ding cing lo ahih manin ah, khat kiangah leitawi kai ve. Ka mawtaw lei nading, mawtaw kisam, mawtaw lei nading ci sum leitawi. Tua le lei, tua ciang sum zong pia zo, leiba zong loh kik zo. Loh kik zo in ah senpi. Ahi hang tua sum le pai tawh ka piahtana pen tu-a mawtaw vai-ah khatvei bek a senpi hong hi in, hong pai lai ding hunte ah bang om lai hiam cih leh, naupangte sang sum ding kisam ve aw. Hong hi leuleu, sum le pai mah buaina om leuleu e. Ahih kei leh dam lo. Tuni ka lutang na pian. Thu ngen ning, ahih kei leh zatang ne ning. Tua a dinga zatang ne in dam na hi ve. Ahi hang tua pen a tawntunga dam suak loin, khuavot mahmah laitak khawng na vakkhia in ah na pumpi kikem kei lecin khuahun hangin ah natna in ah hong bawk kik ziau thei e. Ka gen nopna kitel tam maw? Tua hi tak ciangah tua singkung pen a cidam nading le a hoih kik nadingin ek lei i piak ziau, ahih kei leh a teh i heuhkhiat ziau sangin a sungah a kimu lo, a tawngah a zungpi in, a zungpi bangin ne hiam? A zungpi bang tawh kizom hiam? Tui ban hiam, ban lo hiam? Tui ngah hiam, ngah lo hiam? Cih pen a thupi penpen. Tua a masa-in ah ka gen nuam hi. A zungpi hoihtakin i bawl khit ciang a pualam ate hong hoih lel ding hi. Tua singkung pen lei sungah a om, ek lei i piak ma, ek lei i piak ma a sunga teng lungno i nek teng puahkhia thei hi leng, a zungpi hong hoih leh a zungpi in ah, a zungpi nasepna tawh hong hoih kik ding a, a gahte hong limci kik ding hi. Ka gen nop in bang hiam cih leh tuni-in ah i nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah i kizoppih penpen, ahih kei leh i bulphuh penpen bang hi ding hiam ci-in ah hong kidong leh mimal in i dawnna pen kibang lo kha ding hi. Tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh Jesu hong si in, singlamteh tung hong sih tak ciangin ah Jesu in ah na khempeuh pen zo khin ta. Na khempeuh adingin ah zo khin ta a cih pen lakhial zel leng kilawm ka sakna khat om le kilawm. Jesu zawh pen na khempeuh ading, a veksek ading a zo khin. Sum le pai na haksatna, kha thu ah na zawngkhalna, innkuan vai ah na haksatna tuamtuam. Tua leh a zungpi bang hi ding hiam ci-in i ngaihsut tak ciangin ah Jesu sepsa tungah nung ka hun zatin zong pawlkhat gen khin ing in, Jesu in ah hong sepsak khin hi ci-a tua ama i sepsa tungah i kingak theihna, tua pen thupi mahmah hi ve. I nuntakna sungah a zungpi, tua leh a zungpi i khelhnapi bang hi ding hiam ci-in ah i ngaihsut tak ciang kimawhsakna, kimawhsakna pen a zungpi a thuk penpen kimawhsakna. Pasian in ah Adam le Eva Eden huan ah bawl in, Pasian Adam le Eva i a gamtat ding teng Pasian in gen in ah, tua a gamtat loh tak ciangin mawhsakna hong kipan ahi ve. Mawhsak. Pasian in ah mihingte mawhsak. Thuciam Lui-ah bang pai hiam cih leh Pasian kiang pan mawhsakna a ngahte i hi hi, ci-a gen nuam ka hi ve. Pasian kiang pan mawhsakna. Tua ni pan kipan in ah Adam le Eva in ah sia le pha theihna hong khangcing to mite, sia le pha. Piancil a lian 3 a lian 4-nate khong sim to leng piansakna, mihing piansakna bangah Pasian in bang ci hiam cih leh, hih mipa in, tua singgah nek khit tak ciang maw, hih mipa in ah eimau mah bangin ah sia le pha thei ahih manin ci e. Sia le pha thei ahih manin. Tua hi ciangah Adam le Eva in ah tua singgah a nek khit tak ciangin ah sia le pha a theihna a lungsim sung uah gen kul nolh lo a khangcing ta, khang toto. Tua hi leh Adam le Eva in ah singgah a nek ma ai leh, hih ci ngaihsut hi leng tua mawhsaknate bangmah a na om vet lo ahi ve. Eden huan ah mihing a kipiansak cil a. Hih in ah hih takah tua a nek a kipan in ah thuman thu thei toto. Thuman thu. Adam le Eva in ah thuman thu hong thei toto. Mawhna i bawl ciang mawhna thaman thuak ding cih zong theih hong kipan to. Mawhna a bawl ciang tua mawhna i thaman thuak ding cih pen Adam le Eva in ah singgah nek pan hong kithei to. Tua pan hong pai toto, hong pai toto. I tua cih gamtat leh tua cih ding, tua i bawl leh tua thuak ding cih nengneng khempeuh a kipan i lungsim sungah, mihingte lungsim sungah pen automatic a pen a pai hi ta hi ve. Hilh kul lo, sang zong kah kul lo, gillohna gen kul lo. Hoih lohna tuamtuam pen sin kul vet lo in ah mihingte sungah hong om hi. Tua hileh tua dena ka gen ahi, Jesu hong sih ma inah Pasian mawhsakna pen mihingten thuak hang ka ci. Jesu hong sih khit singlamteh tungah ama nuntakna hong pia inah a sisan hong buak khit a kipan mihingte tungah Pasian mawhsakna pen om nawn lo. Kuan hong mawhsak hiam cihleh dawimangpa mawhsakna bek om ta. Ka gen nopna kitel tam maw? Mawhna thaman thuak ding cih kitheihna lungsim in mawhna thukhenna nuai-ah omna ahi hi. Hih kammal pen Jesu hong sih khit, na san khit a kipan hih kammal pen nang le kei a ding hi nawn lo. Khatvei sim lai ding hing. Mawhna thaman thuak ding cih kitheihna lungsim in tua i ngaihsut tak ciangin ah, aw, tua ka sep manin ah tua thuak ding hi tang a, Topan dan hong pia ding ta, tua bang thuak ding ci a nang le nang na kingaihsut pen thukhenna nuai-ah a om na hi hi. Nang le nang thukham nuai-ah a kikoihkoih na hi hi, a ci ahi ve. Kimawhsakna lungsim in Pasian tawh i kinai nading hong khaktan hi. Kimawhsakna lungsim in Pasian in ah Adam le Eva te pen mawhsak ei. Ahi zong Jesu hong sih khit tak ciangin ah Pasian in ah mihingte pen mawh uh teh hong ci nawn lo in ah, Jesu sisan hangin ah Jesu paih lecin hong et tak ciang midikte hong ci. Halleluiah. Tua hi ve ka gen nop. Bangzah takin ah nang mawh khial, gamta khial, kampau khial, mi that, guta, vakvai, nu le pa thu mang lo ci phial ni. Ahi zong na nuntakna sungah Jesu hangin ah kei pen midik ka hi hi cih pen na pom kinken ding pen a thupi hi a. Tua manin zong hih takah thu um mi pawlkhatte'n a mawhnate a zungpi pan a lotkhiat nadingin singlamteh vangliatna zang nuam lo uh a, mawhna le kimawhsakna pan suahtak nadingin amau hanciamna a hoih sem, semzaw, sem toto cih tungah kinga uh hi. I nuntakna sungah thukham nuai-ah a om Jesu Kumpa Topa sang khin na piangin ah Pasian in ei thukham nuai hong koih nawn lo napi in eimah le eimah thukham nuai-ah lut tawm. I lut tawm nai ve tua ka gen. Eimah le eimah thukham nuai-ah lut tawm. A kimawhsakna pan suahtak nadingin ah amau hanciamna a hoihzaw a sem, semzaw, sem toto, hanciam toto ding. I hanciam toto ding pen khatna ah Jesu dikna in na gamtatnate khempeuh, na hihnate khempeuh, na sep khempeuh pen Jesu dikna in zo khin, tuam khin hi ci pen a masa a na tel photphot kei leh tua pen a zungpi hi ei. Tua na tel kei a, tua i tel kei leh bel kampau hoih i kidop zawh hang sawtpi kidawm zo lo hi hang ei. I tate in ah i thu hong man laitakin, i tate in i thu man laitakin, tua naupang laite ka gen ahi maw, kum 4 kum 5, i thu hong man laitakin ah Kilungdam ahi ve, kimaitai, aw, boih in pai o tawng, kipom. I thu hong man lo a, i sep khat, i sawl khat hong man loh tak ciangin ah, kikiu kha veve ahi ve. Kisat veve mete. Kihih kha veve ahi ve. Ka cihnopna mihingte i kikep zawh lohna ka gennopna hi. Hanciamna. Tua hi leh thu um mite a mawhsak kua hiam ci-in i ngaihsut tak ciang, thu um mite hong mawhsak pen dawimangpa hi a. Dena ka gen mah bangin ah, Jesu Khrih pen hong sih khit tak ciang, i san khit tak ciangin ah, eite mawhsak pen Pasian hi nawn lo-in ah, dawimangpa in hong mawhsak. Hi takah, Hebrew-te in dawimangpa pen Ba-Satan, Ba-Satan na ci-in ah, tua Ba-Satan pen mawhsakpa, a mawhsakpa a cihna hi ci hi. Ci hi, ci kei leng ken zong a thei tuan lo ka hih ciangah maw. Hi-in ah a mawhsakpa, dawimangpa a mawhsakpa, tua pa in ah eite pen hong mawhsak, hong mawhsak. Nang na kampau, tua na kampau, tua na gamtat, tua na sep, na thuman loh, na tua cih, na nu na pa na tua cih, na tate na tua cih, na sanggamte zong tua cih, tua cih teh. Mawhsakna bekbek, mawhsakna bekbek. Dawimangpa kiang pan hong pai ahi ve. Tua mah banga dawimangpa kiang pan i kim i pamte zanga mawhsakna na na lut in ah, tua pan a hong pai en zong thuak kha ding. Tua hi ve dena ka gen, dawimangpa i kammal zatte hi cih i theih kei leh pen khat le khat kitelkhelhna, kinuakna tam mahmah, kimuhdahna tam mahmah, tam mahmah ding. Tua hi tak cianga dawimangpa thukham, dawimangpa in thukham thu tel mahmah in na khelhnate, na kicin lohnate le thu tuamtuam a tawntung in ah amah in ah hong kawk zeuhzeuh, hong kawk zeuhzeuh ding hi ci ahi ve. Hong kawk zeuhzeuh ding. Tuni maikal ciangin ah worship ding ding ci hong kiseh. Tua hong kiseh tak cianga i lungsimah worship ding, ahih kei leh sumpiap, ahih kei leh hun zang ding, ahih kei leh thungetsak ding khat peuhpeuh tavuan khat hong kipia ci ni pulpit tung bangah. Tua bangah i om laitakin ah bang hong lut ding hiam cih leh dawimangpa in hong kawk lian ding ahi ve. Na sungah tua bang panmun lian, ahih kei leh tua bang panmun khat hong kipiak tak ciangin ah na sung panin ah mawhsakna hong lut zeuhzeuh, hong lut zeuhzeuh, tua pen dawimangpa hi cih thei lian ding. Tua na theih lian leh bang gen ding na hiam cih leh, Jesu dikna in kei hong tuam khin zo hi. Jesu dikna tawh kei gualzo khin tang cih pen nang na sungah tua mawhsakna sangin ah tua Jesu dikna pen mun pia zaw pah ding. Tua Jesu dikna pen na sungah, na sung luahsak pah ding na hi ve. Tua na luahsak tak cianga, tua dikna in hong luah tak ciang, aw, kei pen Jesu sisan hangin ah dik, midikpa ka hi ve, midiknu ka hi ve. Ka mawhpi mah, ka khelhpi mah Pasian in ah hong tankhia ahi ve. Jesu sisan ii a sep pen tu-a mawhna ka bawl ma ciang hi lo a, mai-ah mi siangthote laktohna, hehpihna a kikhak dong ciang pen Jesu sisan in sem toto, sem toto ding. Tua bel pawlkhatte in san haksa hi. I san zawh kei lo, san lo a phamawh. Bang hang? Hehpihna a om laiteng nang ci le sa tawh bangmah gamta zo vet lo ding. Tua bel genna vanglak om kei mite. Tua hi cianga Jesu sisan in ah kei, Jesu sisan hangin ah kei pen midiksa hi ci-a na sunga tua mawhsakna pen amah kihopihsak nawn lo dingin Kha Siangtho kihopihsak zaw ding, amah hosak, amah tawh kiho zaw ding. Tua pen Kha Siangtho munpia i cih i a zungpi khat na hi gige hi. Mangmuhna lian 12 a neu 10, tua i cell group ah tu kal ah zong om in ah, amah in ah i u i naute mawhna teng kawk hi ci e. I u i naute mawhna teng, nang le kei mawhna kawk ziahziah ai, tua nu tua ci gamta, tua pa tua ci gamta, tua pa gam, tua nu tua ci pau, tua ci, tua ci, tua ci, mawhsakna, mawhsakna. Koi pan hong pai hiam cih leh dawimangpa kiang pan hong pai. Na sungah hopihna, tua bang mawhsakna na sungah hong om leh Jesu min tawh paikhia, dal ding, nial ding. Kei pen Jesu sanang midikpa hing, midiknu hing cih pen na sung a dim, a dim leta koih pah ding. Halleluiah. Tua pen kha sungah i level khat, i level i khantoh nadingah a zungpi ahihna tua hong gen nuam hi ngei. Kha Siangtho in thu um mite mawhna hong theisak. Kha Siangtho in ah i mawhna pen, ei nang pen tua cite, tua cite ci-a i mawhna hong kawk loin hong theisak. Kibang lo hi ei. Ahi hang dawimangpa in thu um mite hong mawhsak. Dawimangpa in hong mawhsak, Kha Siangtho in hong phawksak. Jesu in singlamteh tungah nang le kei tangin mawhsakna teng thuak khinta hi, cih denah i gen khin mah bangin, kei tang ding mawhlawh tawi, kei thuak ding teng hong thuak, kei sep tang ding teng hong sem, kei a ding mawhlawh tawi. Mete. Siatutna teng aman tual in lem. Hih la thuk mahmah. Tua pen singlamteh tungah Jesu i a zawhsa teng khempeuh la a a sasa. A taktakin i la saksakte pen en a zui lo hi zaw hi ve. Zui leng maw, i late maw, thuk mahmah, thuk mahmah. Amau zong pen Lai Siangtho mah a sim, thu ngen, Topa tawh kizom a, Topa piak kammal mah hi. Thuk mahmah, hoih mahmah hi ve. Kei tang ding mawhlawh tawi khinta. Kei thuak ding teng hong thuak khin. Kei sep tang ding teng hong sem khinta. Kei mawhna teng khempeuh pua khin. Kha Siangtho in ah thu um mite a dingin ah nang mawhna tua bang bawl, khelhna tua bang bawl, na gamtatna, na kampauna, tua ci ahih manin tua hih nawn ken, tua sem nawn ken, tua takah pai ken. Khatna ah bang hiam cih leh Kha Siangtho hong sepsak pen aman hong innkuan hopih mahmah hi ve. Kha Siangtho in maw, innkuan hong hopih aman. Ahi hangin Kha Siangtho i hopih tak ciang a lawm hoih mahmah khatin i hopih hun zong om thei. Ahih kei leh i sawl tangzang i lawm i makte dan khawng ci diam, mite papite pawlkhat a ding a, i makte sawl dan khawng a tawmkhat ngaihsun ziau thei in ah, a taktakin ah Kha Siangtho in pen ei hong hopih ciang a innkuan itna tak tawh hong hopih a ve Kha Siangtho in maw. Aman pen hong innkuan hopih mahmah. En pen Kha Siangtho in hong innkuan dan a hong hopih pen en tel zo lo zawzel i hih man hi zaw hi. Tua leh Kha Siangtho in i mawhna pulak hiam? Dena ka gen, Kha Siangtho in mawhna pulak hiam? Kha Siangtho in thu um mi khat mawhna pulak lo hi. Na khelhnate hong zungkawk lo hi. I thanem ciang, i thanem ciang nangawnin zong ei sungah amah omin Jesu sisan in i mawhnate sawp siang toto ahihna hong phawk kiksak hi. Mihing i hih manin ah khial nuam kei ta leng kikhial hamtang hi. Mi tawh kitawng nuam kei taleng zong, midang tawh i kitot kei le zong i zi beek tawh, i pasalte beek tawh kitawng kha hamtang hi hang. Na kitawng uh tam bel thei lo. Ko zong kitawng dekdek. A kitawng bel hi nai lo maw. Ka cihnopna ah nupa kal ah zong a haksa mahmah thei. Mawhna i kimaisak kei. Dena i zite hong kampau, i pasalte hong kampau pen khatvei tak ciang i bil ah thalkiat vat thei e. Tua leh tua a thalkiat vat ciangin ah, va dawng ek leng pen bang hiam cih leh piahtana om ta e. Tua a thalkiat vat dinga i zak kammal, i it mahmah, i zi i it mahmah, i pasal tung pan hong pai pen, aw tua pen ka zi, ka pasal in, hih bel dawimangpa'n a sawl vat hi in cin, den ciang thudam in a hopih ning ei ci-in a ngaihsun in ah, a den ciang thudam in a hopih leng amau zong hong nui ziau e. Tua leh dena a pau pen bang, kha nih in lut vat e. Malaysia ka khuapihte uh na thei uh tam? Idol Thasing. Sumpi ap thu ngen. A mai-ah sumpi dong dingte mi nih ding thu ngen, Topa sumpite. Kha nih in hong luah ci e, thu ngen thei nawn lo in ah. Na khawl phot vua, khatvei hong pan kik ning ei ci. Sumpi thungen pen khatvei pan kik. Aman zong hata khawng gen to kik in. Kha nih in ka sung hong luah gawp ci se. A tua dongdong bel en telsak khang in ah. Kha Siangtho in a pulak ding mawhna khat bek om a, tua in bang hiam cih leh up loh mawhna. Kha Siangtho in a pulak ding mawhna a cih in ah khat bekbek om. Up loh mawhna. Jesu in ah nang le kei a dingin ah si khin in ah a sisan hong bua khin. Leitung mi khempeuh tan khin hi ci-a hong kigengen, hong kigengen. Tua na up kei leh bel, tua mawhna pen hih takah Kha Siangtho in ah pulak khia ding. Jesu in ah vantung pan pulak ding. A tawpna dingin ah, hih takah dena ka gensa teng a huampi in ah ka gen tak ciangin ah, a thukzaw i nuntakna i kalsuan nop leh a bulpi penpen ahi dawimangpa in ah hong khemna i tel mahmah kei leh, tun bel biakinn pai hanciam mahmah ning ei i cih ni-in ah, i pai ding, i pai ma deuh ah buaina om in, vak nading khawng om in, a nengneng om e. Tua hi tak ciangah i nuntakna sungah a bulpi tel mahmah, tel mahmah ding. Dawimangpa hong khemna tua pen i tel mahmah ding. Tua khit tak ciang hong mawhsak pen, hong mawhsak pen dawimangpa hi a, Kha Siangtho in ah eite pen hong mawhsak ngei lo hi. Na nuntakna sungah mawhsakna na zak a ahih leh hih pen dawimangpa kammal hi. Jesu sih ma-in ah Pasian in mihingte mawhsak mah hi. Ahi zongin Jesu si khit tak ciangin ah Pasian mihingte mawhsak nawn lo a, a tapa sisan hangin ah midikte hong ci khin hi. Tua ahih manin ah nang pen midik hita na hih manin, gentehna na nuntakna sungah zongsat hoih lohna a tuamtuam leitung ci le sa tawh i gengen, i gengente khawng pen singkung a po a teh a kaupak tawh kibang lel in ah hihte khawng pen nial lah ding hi lo. Na sungah Kha Siangtho kidim takah omsak den ding. Na zudawn, na zatep, na khaini muam ciang zong, Kha Siangtho ka sungah a dimtakin om in ci lel ding. Tua na sapa Kha Siangtho kidim takah na omsak nak leh hun khat ciang tua Kha Siangtho in ah na hopihpih nak leh tua Kha Siangtho in ah hong khawlsak lel ding e. Hong khawlsak lel ding. Hong duh nawn losak lel ding. Ci ni, Tuate pawl bel kei a dinga, kei bang tua dan lam kidiah zizu lo ka hih cianga kei a dinga haksa lote pawl hong suakin ahi zongin ah a kidiah khinsate a dinga pen baih tuan lo mete. Thakhat a baih tuan lo. Ahi zongin ah na sungah Kha Siangtho tengsak den inla, sam den inla. Za na tep lo, na tep ciang Kha Siangtho sam lel ding. Zu na dawn, na zu den, na zu dawn ciang Kha Siangtho sam lel ding. Tua panin ah Kha Siangtho nong hopihpih ding, nang zong Kha Siangtho hopihpih ding. Shadow Hope a thugen khat ka zak pen, zukhampi mah in ah ka ki-ap ci e. A pianthak ma. Zukhampi mah a ki-ap pen Topa in ah na na sang in ah, tua a kikhelna lian bel thei hi maw, hi lo maw, bel thei lo maw. Ahi hang zukhampi mah in ah ka ki-ap ngei hi cih bel za ngei ka hi ve. Topa in khel hi. Tuni a Topa in khel lah nei lo ahih manin i nuntakna, leitung ci le sa tawh hih a nengnengte bek hi kei ni. I lungsim ngaihsutna, mi khat le nih tawh i kinopmawhna thu tuamtuamte khempeuh zong Kha Siangtho na na samsam peuh lecin hong bei lel ding hi. Hebru lian 10 a neu 26, 29na ah, thuman thutak i theih khit ciangin mawhna i bawl hamtang lai leh i mawhna a kimaisak nadingin biakpiakna dang om nawn lo a, a kihtakhuai thukhenna le Pasian thu a nial mite a kangtum ding meikuangpi bek om lai hi. Moses thukham a zui lote pen mi nih le thum in mawh mah hi ci-in teci a pan khit nak le kihehpih het lo in sihna kithuaksak hi. Tua bang ahih leh Pasian Tapa a simmawh mawhna a hong maisak Pasian, thuciamna sisan a thudon lo Pasian hehpihna a hong puak Kha Siangtho a hehsakte thuak ding bangzah takin lianzaw kan ding ahi hiam? Hih Lai Siangtho na sim ciang bang na na ngaihsun tam nang? Ahih kei leh Topa na sung, Kha Siangtho na sungah bangin ah hong telsak tam thei lo hi. Kei Topa in hong telsakna ah a neu 19 ah hih tak a siangtakin hong gen hi. Pasian Tapa a simmawh mawhna a hong maisak Pasian thuciamna sisan ci. Tua hi leh a tungate bang hi ding hiam? Thuman thutak i theih khit ciangin mawhna i bawl hamtang lai leh hih kammal pen pawlkhatten gamtatna in ah gengen in, kei Topa in hong hopihna ah na gamtatna hi loin thuman thutak i cih pen Jesu hong sepsak, a sisan hong buakna, nang le kei a dingin ah hong sihna thu pen thuman thutak hi a, tua thuman thutak den in ah, Bible study zong hong kigen khin hi. Jesu in ah hong sem khin a, tua hong sepna zong sang khin, um khin cin a, tua bang na san khit, na up khit tak ciangin ah mawhna i bawl hamtang lai leh i mawhna a kimaisak nading biakpiakna dang om nawn lo a ci. Biakpiakna dang om nawn lo a, Jesu khatvei hong si kik lo ding ci ahih manin, hih kammal in a gen bang hiam cih leh, leitungah na gamtat khelhna tuamtuam, na kampau khelhna tuamtuam le na kicin lohna, na buaina tuamtuamte a kawk nuam hi lo a, Jesu na up loh mawhna, Jesu sisan na san loh mawhna a gen nuam hi ci-in ah gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, biakpiak nadingin ah kuamah dang hong kipia nawn lo ding a, Jesu khatvei hong kipiakna pen tawntung adingin kicing khin ahih manin, tua a kicing Jesu hong sihna pen a tawntung ding ahih manin, tua na nuntak sungin ah tua muang suak in, beel suak in, zui suak in, a na ci ahi ve. Pasian hehpihna a hong puak Kha Siangtho a hehsakte thuak ding bangzah takin lianzaw kan ding ahi hiam? Kha Siangtho in ah, Jesu in ah tua bang, tua bangin ah sem hi. Lai Siangtho i simsim hang khatvei ciang kitel zo lo e. Tua leh tua i tel zawh loh pen kuan hong telsak ding hiam cih leh, Kha Siangtho in i sung panin hong hopihna hong telsak ding hi ta. Tua leh Kha Siangtho hong puak bang hiam cih leh Jesu sisan in ah nang le kei mawhna tang dingin ah singlamteh tungah a thuak khitsa, a sep khitsa khempeuh hih kammal a hong gente i sim tak ciang, ahih kei leh i phawk tak ciang, ahih kei leh a bawl dena i lasak ahi tunglam ka et to leh vandumpi ka mu a, mualdawn meilum kaite vanmong bangin ah ka mu a, aw Topa bangzah in na lian cih hih a piansaksa van le nate tungtawnin Kha Siangtho in zong hopih thei a, tua Kha Siangtho hopihna, Jesu hong sepsaknate na up kei a, na san kei a ahih leh dena i gen Kha Siangtho in ah mawhna a pulak khat in ah up loh mawhna hi i cih mah bangin tua Jesu sisan na up loh mawhna pen vantung panin hong kipulak hamtang ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah hong ninsak, hong siasak leitung gamtatna tuamtuamte pen hanciam kei ni a ci ka hi kei hi. I gamtat pen hoihsak kei ni a ci ka hi kei hi. A zungpi ahi Jesu tawh i kizopna, i kawmkalah Pasian tawh i kizopna ah, i innkuan tawh i kizopna hong nawngkaisak ahi dawimangpa i a nasepna tuamtuamte pen i tel mahmah ding a zungpi tua a gen nuam ka hi hi. Topa in mimal kim hong hopih hen la, a lamdang takin ah Topa thu sungah zungthuk a kha semsem dingin ah innkuan kim mimal kim a thakin ah Topa in ama ompihna tawh hong tuamkim ciat ta hen.